Hello guys, it's me Alex, and this is my channel Alex Storytime. I welcome you to hear my story, and I hope you like it. Enjoy! Ups, tunggu dulu kawan-kawan. Sebelum mula, sudilah tekan tombol subscribe, share, dan like. Saya sangat hargai kebaikan kamu. Terima kasih. Kisah benar. Cerita yang akan saya kongsikan kali ini ditulis sendiri oleh Muhammad Harsun Kong Sun Sun Abdullah. Bertajuk Kisah Seram Gula-Gula. Dan gula-gula yang saya maksudkan itu ialah pocong. Saya ingin kongsikan pengalaman saya masa saya mula bekerja di area Bundu Tuhan, Sabah. Kisah awalnya begini. Saya bekerja di salah sebuah NGO. Sebelum ni, saya bekerja di KK, tapi saya minta untuk dipindahkan ke sini sebab di sini disediakan rumah dan kawasan di sini sangat sunyi dan tenang. Masa saya minta untuk dipindahkan tu awal tahun 2020 bulan Januari. Nak dijadikan cerita, saya dan rakan sekerja ingin masuk ke kampung, pergi hantar bantuan. Kalau tidak silap, hantar bantuan di kampung Gunsapo Ranau. Jadi, saya pergi ke Kota Menodo dan meminjam kereta 4W, iaitu 4-wheel drive. Cawangan NGO kami pun ada di sana. Bila program sudah habis, kiranya saya ingin kembalikanlah kereta itu semula. Jadi, saya bertolak dari Bundu Tuhan ke Kota Menodo pada jam 2 petang. Saya ikut laluan Kota Belud. Sebab, kalau guna laluan Marak-Parak, sana jauh pula kan. Dekat 2 jam lebih juga saya baru sampai dekat Kota Menodo. Masa sampai di sana, jam sudah menunjukkan pukul 4 lebih. Dekat-dekat jam 5 sudah masa itu. Masa saya sudah tukar kereta, saya terus on the way baliklah pergi ke Bundu Tuhan. Dalam perjalanan balik tu, cuaca mendung. Lepas tu, hujan renyai-renyai. Sepanjang perjalanan masa di kawasan bukit, sebelum simpang Kota Belud tu memang gelap sudah. Sebab masa tu kira-kira dalam jam 6.30 petang begitu. Tapi saya rasa macam ada lain-lain perasaan saya masa itu. Bulu roma saya meremang. Masa kereta saya nak naik bukit, macam saya rasa berat betul kereta saya. Untuk pengetahuan semua, saya cuma guna Proton Saga facelift sahaja. Memang kawasan tu gelap betul dan tiada satu pun kereta yang lalu lalang. Sebab kawasan sana memang sunyi. Masa tu, saya rasa macam ada orang di belakang seat saya. Tapi, saya tidak berani mau pandang belakang. Dan, saya kasih kuat semangat saya saja pada masa itu. Bila sudah sampai di simpang Bundu Tuhan yang berdekatan dengan Tinompok, di sana mula sudah berkabus. Kabusnya bukan main tebal lagi, tambah lagi dengan hujan. Memang susah nampak jalan. Jadi, saya pun perlahan-lahan drive. Masa on the way ingin turun bukit, masa tu ada macam benda yang saya nampak sebelah kiri saya. Dari jauh macam putih-putih. Tapi samar-samarlah sebab kabus tebal kan. Jadi, masa saya drive, makin dekat benda tu. Saya ingat, signboard kah atau tiang? Aduh, sanalah saya terkejut. Rupanya gula-gula. Betul saya tidak sangka saya terserempak dengan benda tu. Saya terus drive laju. Bila sudah sampai rumah,
Memang kawasan rumah saya gelap, sebab saya terlupa untuk buka lampu sebelum jalan tadi. Sudah sampai tu, saya pergilah buka lampu terus masuk dalam rumah dan mandi terus. Lepas mandi tu, saya solat semua. Siap mau tidur, tapi tidak dapat tidur sebab masih teringat lagi dengan benda tadi yang saya nampak. Tengok jam masa tu, jam sudah menunjukkan pukul 12:30 malam. Saya dengar ada yang mengetuk-ngetuk pintu saya. Balik-balik mengetuk. Sampai dinding rumah saya pun ada bunyi cakaran. Masa tu, saya memang panik. Saya tutup satu badan guna selimut, sambil menggigil sampai saya tertidur. Esok paginya, sudah okey. Cuma, dari kejadian hari itu, 2 minggu saya diganggu. Saya tidak tahu apa yang ikut saya pulang masa itu, ataupun ada yang menumpang dalam kereta saya. Ada juga saya menceritakan dengan kawan-kawan saya. Mereka cakap, kawasan Bunuh Tuhan tu memang keras tempatnya. Tu yang ramai staf yang berhenti. Tapi syukurlah, sampai sekarang saya masih lagi bekerja dengan mereka.